Molweni South Africa, molweni Mzantsi, molo jikelele nomhlaba uphelele. Lo ngukusasa lethu, uMajangaza, uqo bolwakhe. Njengoba benditshilo ke ndiselapha eNanda eZimangweni, ndidibene nenye inkunzi, inkunzi yama-2000. Bathi ngumhlana obanzi number 10. Number 10, mayivapha. Njengoba benditshilo silapha eNanda eZimangweni, ndidibene nomfana apha, umfana omhle omde. Mna ke ndiyamazi ke lo mbhemu, ngumakhelwane, ndimazi as uOscar, kodwa ndifuna unika ithuba azazise ngohlobo lokhono lwakhe kuba ngomnye wabanye abadumileyo apha kule ngingqi onetalente elingaphaya onganto ongazange wayibona. Khozazise mfethu, ungubani? Ah, umhlane banzi number 10, umhlane banzi umongameli, umhlane banzi utrip sauce, utrip ice, sicefa into engapheli. Awu, umongameli, into eziphetheyo kwedini. Kosixelele mfethu, udume ngantoni? Ah, umhlane obanzi igama lakhe uOscar waSibisi Bongo osuka